Ouvintes no telespetadores GMN TV ne'ebé namkari iha territóriu nasionál Timor-Leste, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Abertamente programa Tolu Show ida-ne'e servisu hamutuk ho Plan Internasionál Timor-Leste. Tanba ne'e tema diskusaun ba kala kmanek ida-ne'e mak implementasaun projetu diversidade no inkluzaun. No trata kona-ba pesoa ka ema hirak ne'ebé mai husi karakter ne'ebé la hanesan, no fíziku ne'ebé la hanesan. Sira bele eziste iha komunidade ka lae. Atu barak tempu, iha estúdiu sentrál GMN, iha benaka na'in-tolu ne'ebé oras ne'e prezente iha fatin ida-ne'e, maka program manager husi Plan Internasionál, Señora Eta Mota, kalan di'ak i benvindu. No mós diretór Arco-Íris, Mana Bela Gailos, benvindu i kalan di'ak. Kalan di'ak. No mós diretór husi AMDHTL, Señór Rafael, kalan di'ak i benvindu. Kalan di'ak. Ita-boot na'in-tolu di'ak ka lae? Di'ak, sempre di'ak. Prazer hasoru ita-boot na'in-tolu. Tanba ne'e atu hakarak tempu ha'u ho pergunta primeiru ha'u direta ba program manager, Señora Eta Mota. Oinsá ita hatene kona-ba projetu inkluzaun diversidade ne'e? Oke, projetu inkluzaun ho diversidade ne'e, ami, ha'u sente hanesan inisiativa importante ida, ne'ebé mak ami hetan suporta husi Uniaun Europeia ba tinan rua ho balu. Iha projetu ne'e ami la servisu mesak, ami servisu mós ho ami-nia parseria, maka agora daudaun ne'e Arco-Íris no mós Asosiasaun Halibur Defisiente Matan, ida-ne'e ami implementa hamutuk iha munisípiu haat. Atu hatete katak projetu ne'e rasik nia objetivu oinsá empodera grupu marjinalizadu sira, liuliu haree liu ba organizasaun ne'ebé mak tau matan ba ema ho defisiénsia, no mós ba asuntu LGBTIQ nian. Ita hakarak oinsá atu bele kapasita sira, atu nune'e sira forsa liu atu bele haree asuntu ida-ne'e. Iha projetu ne'e mós ita la'ós haree de'it dehan, oke, empoderamentu de'it ne'e to'o ona, maibé ita haree mós liu asuntu kona-ba haree liu kona-ba igualdade ba direitu. Valór ne'ebé mak hanesan, inkluzivu ba ema hotu-hotu. La haree nia feto ka, nia mane ka, orientasaun sosiál, seksuál ne'ebé mak la hanesan, ka nia ema defisiente, ita hakarak dehan ema hotu-hotu bele iha direitu ne'ebé mak hanesan. Depois ita mós hanoin katak ita hakarak dehan oinsá ita bele atu bele muda norma sosiál ne'ebé maka agora daudaun iha komunidade. Ne'ebé mak sei iha halo hela diskriminasaun barak, liuliu ba ema ho diversidade, atau LGBTIQ sira. Oinsá ita bele halo mudansa ba ida-ne'e. Para sira komprende, sira mós bele halo tratamentu, no mós bele aseita, ho bahasa Indonesia karik keberadaan kolega sira ho LGBTI sira. Ezisténsia, hanesan. Sin. Oke. Ha'u fila fali ba Diretór Arco-Íris, Mana Bela Gailos. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba projetu ida-ne'e? Mai ha'u, ha'u hanoin ami agradese tebes Plan International, ne'ebé maka servisu ami iha parseria, fundus ne'e mai husi European Union, União Europeia. Projetu ne'e importante tanba saida? Ita hotu hatene katak ema tenta atu ignora ezisténsia komunidade diversidade ka LGBTQ iha Timor-Leste. Maibé ita-nia ignoránsia, ka ita-nia nega matan ne'e, sei folin-laek tanba ezisténsia ne'e iha, ema iha. I númerus barak tebetebes. Agora, ho programa ida-ne'e, ami konsege servisu durante intensivu tebes, iha distritu haat, iha suku 12. Ne'ebé maka reach out ba komunidade sira ne'ebé maka nu'udar ema LGBT, maibé sira barak subar. Agora, liafuan ida subar ne'e, ha'u hanoin relata fila fali ba kondisaun iha ita-nia rain, ne'ebé maka hahú kedas husi família, seidauk totalmente simu oan sira-nia kondisaun moris ho diversidade. Entaun, ida-ne'e ami hala'o programa ida-ne'e, konsege empodera komunidade ne'e rasik LGBT atu koñese sira ne'e sé. Tanba barak la hatene. Barak kuandu ko'alia kona-ba sira-nia ezisténsia, sira só dehan de'it, ami Maromak kria, ami Maromak mak kria, loos. Ne'e ita ko'alia husi aspetu relijiaun, loos, ita hotu kriasaun Maromak nian. Maibé mais siénsia presiza mós atu iha para atu bele esplika tanba sá ema moris ho kondisaun sira hanesan ne'e. Tanba iha ita-nia rain, hanesan ita hotu hatene katak ema ladún iha koñesimentu ne'ebé ke kle'an, siénsia barak, informasaun barak, maibé ema la lee. Entaun ema siik de'it, julga de'it, siik de'it, julga de'it. Entaun, kuandu programa ida-ne'e hala'o, ita mais identifika tan kondisaun sira ne'ebé maka komunidade ne'e hasoru. Tratamentu diskriminasaun, violasaun iha família ne'e forte tebetebes. Balu hatete dehan, oh, mas mana iha Timor pelumenus di'ak liu nasaun seluk, se kompara Indonézia, Malázia, Singapura, ou nasaun árabe sira. Loos, maibé aseitasaun ida iha Timor ne'e, aseitasaun ho kondisaun. Kondisaun. Ne'ebé katak, yes, ha'u simu ó hanesan ema, ha'u-nia oan. Ha'u-nia oan, sin. Maibé ó la hetan autorizasaun atu espresa ó-nia identidade nu'udar ó ne'e sé. Por ezemplu, ó atu moris ho sé ka, atu hadomi sé ka, ou barak liu, hadook tan husi asesu ba rekursu no oportunidade. Ne'ebé ke sira iha hela abilidade, maibé komu ema haree ba sira-nia jestu fíziku, ou sira-nia lala'ok diversidade ne'ebé ke iha. Entaun, totalmente sira hadook ona husi oportunidade ne'ebé mak loloos ne'e sira bele, sira-nia kbiit iha. Será que durante ne'e iha intimidasaun husi komunidade ba? Intimidasaun ne'e puru, ne'e akontese iha kintu kantu, tanba intimidasaun sira-ne'e hahú tiha husi uma laran. Oan ida kuandu la iha ona fatin iha uma, la iha ona kariñu, domin no protesaun husi inan no aman, maun-alin sira, automatikamente oan ne'e iha ona risku iha komunidade nia liman ka ibun, para atu bele tau liman no tau ibun. Entaun ida-ne'e, ami-nia peskiza ba dala tolu ona. Ne'ebé hatudu momoos, kuaze 70% komunidade LGBT sofre iha sira-nia inan-aman nia liman, fizikamente, i abuza seksuál mós iha, balu kous oan husi duni família uma laran, ho em nome de halo koresaun. Barak hanoin dehan, oh, tanba sira seidauk halo ida-ne'e, sira seidauk sente ida-ne'e, entaun sira hili an sai LGBT. Barak hanoin dehan ema mak transforma an sai LGBT. Porke ita hatene nafatin katak informasaun sira la asesu ou sira lakohi atu lee, sira lakohi atu hatene saida mak loloos kona-ba LGBT. Entaun, siik de'it. Agora, barak fali ne'ebé maka ami hetan, por ezemplu, iha labarik LGBT barak maka la asesu ba eskola. Tanba inan-aman mai tan ho mentalidade ida katak ida moris hanesan ne'e ne'e, ne'e ita atu aproveita saida husi nia. Karik inglés dehan not worth it. Katak sira-nia valór ba la konsege haree hanesan ema baibain. Sin. Entaun, ho programa ida-ne'e ita hakarak hanorin inan-aman, komunidade, atu halo tratamentu ne'ebé ke hanesan. Komunidade LGBT la husu liu, la husu menus. Simples, iguál, hanesan. Tanba ita-nia governu rasik, klaru, iha programa, iha policy ne'ebé ke klaru katak labele husik ema ida iha kotuk. Entaun, husi ne'e hatete katak ita labele haree tanba, oh, nia trans, nia bisexual, nia gay, nia lesbian, nia intersex, ou nia queer. Entaun, ita haseste sira tanba sira-ne'e, sira hamoos fali Timor. Sira-ne'e kontra kultura, sira-ne'e kontra relijiaun. Sin. Ida-ne'e mak ema uza para ataka. Maibé ida-ne'e kestaun ida ke globál. Globál, sin. Globál tomak, ema hotu-hotu utiliza fatores rua. Hodi bele hadook ema ho defisiénsia, i ho ema ho LGBT, sai husi rekursu ou hadook husi rekursu no oportunidade. Maka katak ema sira-ne'e parese moris ho malisan, ou ema sira-ne'e klaru kontra Maromak nia kriasaun ne'ebé ke Maromak halo. Natureza ne'ebé mak iha. Sein hatene, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba ema intersex. Ne'ebé mak moris ho seksu rua. Ou órgaun feto no mane hotu iha sira-nia isin-lolon. Não me digas, sira maka monta sasán sira-ne'e iha sira-nia isin-lolon ka, ou sira moris mai ho kedas kondisaun sira hanesan ne'e. Oke. Señór diretór, ha'u fila fali ba diretór, HMNTL, oinsá ita-boot nia haree kona-ba projetu ida-ne'e. Interesante loos. Obrigadu barak ba interesante pergunta sira-ne'e. Ita hahú ho projetu ne'e, tenke refleta ba ninia tema. Temátiku ne'ebé mak iha. Iha projetu ne'e, ita hahú ho, iha nia tema ne'e, ita ko'alia kona-ba ba futuru ne'ebé inkluzivu no seguru. Ne'e pontu primeiru. I AHDMTL organizasaun ida ne'ebé maka hodi defende direitu ema ho defisiénsia ninian. Entaun, ho oportunidade ida-ne'e, hakarak hato'o ami-nia agradese wa'in ba Plan Internasionál, hamutuk ho União Europeia, bele iha komitmentu ne'ebé mak di'ak, hodi servisu hamutuk ho AHDMTL, hodi identifika problema ne'ebé maka ema ho defisiénsia sira hasoru. Iha husi projetu ida-ne'e, nia ko'alia kona-ba futuru ne'ebé inkluzivu no seguru, loke poténsia ba timoroan hotu sira-nia diversidade. Entaun, oinsá ita ko'alia kona-ba futuru ne'ebé inkluzivu no seguru. Entaun, husi projetu ida-ne'e ne'e, pontu importante ne'ebé maka ita hala'o maka ita foku ba advokasia, hahú husi família. Tanba ita hatene norma sosiál ne'e, hamosu diskriminasaun sosiál ne'e husi família. Família maka sai hanesan lutu ba nia oan, atu proteje oan ho defisiénsia no komunidade ho defisiénsia sira. Tanba dala barak buat ne'ebé ami identifika ne'e, liuliu husi projetu ne'e ami identifika, dada lia uitoan ho maluk ho defisiénsia sira-ne'e, sira espresa sentimentu katak hanoin katak mundu ne'ebé sira iha, ne'e mak fatin ne'ebé sira hela ba ne'e. Tanba susar atu asesu ba espasu públiku no instituisaun públiku sira. Ita hahú uluk espasu públiku. Espasu públiku mai iha dalan públiku sira-ne'e, dala ruma ema ho defisiénsia sira ne'ebé mak iha munisípiu, susar liu atu asesu. I dala ruma, balun rasik família mós dala ruma izola. Izola husi atividade sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak projetu ida-ne'e, ninia impaktu ne'e boot liu ba ema ho defisiénsia no maluk diversidade sira. Ita haree ezemplu konkretu ida ne'ebé mak ita iha. Ita seidauk la'o projetu ne'e, mas família balun lakohi simu ho sira-nia oan ho defisiénsia ka diversidade. Mas ita ho programa ida-ne'e, projetu ida-ne'e, ita liuhusi vizita de família. Husi vizita de família ne'e, ita-nia objetivu ida maka atu bele halo diálogu de simu malu. Diálogu de família, atu bele família bele simu ninia oan ne'ebé mak hasoru kondisaun defisiénsia ka mai ho espresaun ne'ebé la hanesan. Entaun ita halo ida-ne'e konsege iha nia rezultadu ne'ebé mak di'ak, iha parte, iha progresu balun ke família konsege simu sira-nia oan ho defisiénsia, hodi fó liberdade ba nia oan hodi partisipa kualkér atividade saida maka akontese iha sira-nia suku. Hanoin ida-ne'e maka importante husi projetu ida-ne'e. Sin, hanesan diretór durante ne'e, iha terrenu, haree ho matan, sira, komunidade sira ne'ebé oan sai hanesan ne'e, saida mak sira hasoru durante iha terrenu? Ha'u foti ezemplu konkretu ida de'it, identifika iha munisípiu sira ne'ebé ami-nia saida, implementasaun projetu ne'ebá, ita foku iha Dili, Ermera ho Ainaro. Por ezemplu, iha ne'ebé mak ita hetan ne'e, dala ruma nia atu partisipa de'it, ema ho defisiénsia nia oan atu partisipa iha atividade sira ne'ebé ita organiza, família husu uluk, osan iha ka lae. Signifika, ita hakarak uza ita-nia oan nia kondisaun ne'ebé iha, para ita atu husu uluk buat ne'ebé mak ita atu atinje ita-nia objetivu. Ida-ne'e ezemplu ki'ik ida ne'ebé mak ami durante hasoru. Mas la hatene katak oinsá nia garante ba futuru ne'e oinsá. Saida mak nia oan sira atu hetan iha ne'ebá. Husi formasaun sira ne'ebé mak ita iha bele muda sira hanoin. Ida-ne'e mak ami hasoru, dezafiu ne'ebé ami hasoru. Dala ruma, ema ho defisiénsia hakarak partisipa iha atividade sira ne'ebé ita organiza. Mas Família mai uluk pensamentu ida hanesan ohin ne'e. I dala ruma mós família mai pensamentu ida katak nia, por ezemplu, mai ho termus kasar, dala ruma la hatene termus, mai hatene nia matan-haat nia atu partisipa, nia kole kona ba saida. Sin. Ne'e konkretu, ne'ebé ita hasoru. Maibé ita koko nafatin muda pensamentu família sira-nian. Liuliu ita hakarak moris hamutuk ho komunidade sira atu bele muda, no muda norma sosiál ne'ebé mak komunidade iha, atu bele halakon diskriminasaun sosiál ba ema ho defisiénsia, no maluk ho diversidade sira iha munisípiu sira ne'ebé maka ita implementa programa, projetu ne'ebá. Nah, di'ak, ha'u fila fali ba manajer Plan Internasionál, Señora Eta Mota. Tanbasá projetu ne'e importante komunidade? Oke. Wainhira ko'alia kona-ba projetu inkluzaun no diversidade ida-ne'e, ita haree esensiál tebes atu harii komunidade ida ne'ebé mak justu no reziliente. Reziliente. Ita haree ida-ne'e la'ós de'it aplika de'it ba ita ne'ebé mak, ema ne'ebé mak dehan ho status sosiál ne'ebé mak aas, maibé ne'e aplika ba ema hotu-hotu. La haree nia orientasaun sosiál, la haree nia feto ka nia mane, la haree nia defisiénsia ka diversidade, ita hakarak dehan oinsá sira hotu-hotu bele envolve iha laran. Sin. Sira hotu-hotu iha direitu ne'ebé hanesan. Ha'u lakohi repete tan saida mak ohin kolega sira ko'alia tiha ona. Maibé ha'u haree dehan projetu ne'e importante tebes. Primeiru, ita hakarak haree mós, tenke mós fó be hanesan edukasaun mós ba ita-nia komunidade, ba ita-nia, liuliu iha uma laran mós, ita haree katak projetu ne'e haree buat aspetu haat ida hanesan ne'e. Primeiru ita haree liu ba direitus umanus. Iha direitus umanus ita hatene katak ema hotu-hotu iha valór ne'ebé mak hanesan, direitus ne'ebé mak hanesan. Tanba ne'e iha projetu ne'e nia hasa'e loos aspetu ida-ne'e, hakarak dehan ita hotu-hotu tenke respeita ema nia direitu. Nia atu LGBTIQ, ka nia atu defisiénsia, ka nia atu iha orientasaun sosiál ne'ebé, seksuál ne'ebé mak la oin seluk. Ida-ne'e ita tenke respeita nia dignidade. Segundu, ita haree dehan ita hakarak mós dehan koko bele, oinsá bele loke asesu ba treinamentu, asesu ba edukasaun, asesu ba mungkin saúde, ou formasaun seluk-seluk ne'ebé mak bele fó mós vantajen pozitivu ba sira. Tanba ita haree dehan iha buat barak ne'ebé mak impede hela sira atu bele partisipa loloos iha oportunidade sira hanesan ne'e. Terseiru, iha projetu ne'e hanesan iha primeiru ha'u hatete dehan primeiru empoderamentu no partisipasaun. Wainhira ita envolve ema hotu-hotu, ita empodera ema hotu-hotu, no envolve ema hotu-hotu partisipa ho di'ak, ita envolve sira, ita bele hetan mudansa ne'ebé mak signifikativu. Ita saida mak ita hakarak hetan. Tanba agora daudaun ne'e, em termos de partisipasaun, às vezes ita bele dehan konvida. Maibé ita tau sira ne'e hanusá. Ita tenke rekoñese ida-ne'e mós. I depois ida seluk, ikus liu ha'u hanoin dehan ita hakarak dehan oinsá hakotu diskriminasaun. Tanba ita haree dehan iha ita-nia rain ita ko'alia dehan, oke, iha Timor agora daudaun ne'e iha ona lei ne'ebé mak bele proteje ema ho defisiénsia. Ha'u hatene dehan seidauk iha lei ba ema ho diversidade no LGBTIQ, ami hanoin dehan ida-ne'e mak sei sai advokasia ida, wainhira projetu ne'e hotu mós, ita hanoin dehan ida-ne'e ita karik ita bele kontinua, sei servisu hamutuk ho mana organizasaun LGBTI sira para oinsá atu haree asuntu ida-ne'e. Maibé ita haree dehan diskriminasaun ne'e barak atu mate. Ita haree hanesan primeiru, hanesan ohin mana Bela hatete rasik, diskriminasaun hahú husi uma laran. Sai ba komunidade, ita haree dehan fatin-fatin servisu mós dala ruma ema la fó oportunidade ba sira iha kapasidade. Ha'u lakohi ko'alia barak, ha'u haree mana Bela nia esperiénsia mós hatudu loloos. Ema iha kapasidade, maibé dala ruma diskriminasaun ne'e hetan, sira labele tuur iha pozisaun ka bele envolve diretamente iha estrutura governu. Ha'u fila fali ba señór editór Arco-Íris, oinsá ita-boot nia haree kona-ba projetu, tanba ne'e importante komunidade. Tanba sá importante loos? Ha'u hanoin hanesan, além de nu'udar diretora, ha'u ativista ba direitus umanus, i ha'u-nia asaun ativizmu ha'u hala'o iha tinan naruk. Ho meiu simples de'it. Nasaun ida ne'ebé ita hotu-hotu luta ba ninia ema ka, ninia oan sira hotu-hotu iha asesu ba nia riku no soin. Atu asesu ba nia riku no soin ne'e liu sira. Ho oan sira atu bele ezersísiu sira-nia abilidade tomak. Skill sira ne'ebé sira-nia iha. Koñesimentu sira ne'ebé ke iha. La, kuandu buat sira akontese, ita la haree ba ema nia jestu fíziku. Ita la haree ba ema nia defisiénsia ou lae. Ita haree ba ema nia kapasidade bele ou lae. Tanba ita ko'alia jerál, ita tau ema ne'ebé mak dehan, oh, ema ne'e la defisiénsia iha leten ne'ebá. Ou ema ne'e la LGBT iha leten, ita la tau. Ita tau ema ne'ebé mak dehan karik ne'e liafuan ne'e ema heteroseksuál ka. Iha Timor ne'e uza liafuan ne'ebé dehan halo sira loos ne'e ema normál. Well, situasaun nafatin to. Prosesu monu la'o, ne'e ita atinje buat barbarak, maibé loloos ita sei bele atinje liután kuandu ita inklui ema hotu ne'ebé maka iha kapasidade atu lori ita-nia rai ba oin. Mai ha'u programa sira hanesan ne'e, projetu sira hanesan ne'e importante tebes, tanba kontinua empodera, so mana eta empodera ema atu kontinua ke'e kbiit ne'ebé mak iha, tanba Maromak la kria ita mamuk. Maromak kria kada ita ho ita-nia kbiit. Sin. Dala ruma inan-aman sira falla atu haree oan nia kbiit, sira mai tiha ona sira-nia planu. Ya, ó tenke sai doutora, maske oan ne'e loloos nia moris ho kbiit parese karpintaria. Karpintaria. Ou agrikultór. Maibé inan sira, aman sira mai tiha ona tanba husi status sosiál, ne'e deside tiha ona. Kuandu ó padre, ou doutór, ou enjeñeiru, ne'e uau. Agora se ó agrikultór, ne'e konsidera, mentalidade konsidera ne'e servisu ema beik sira-nian. Mas iha mundu ita haree katak ema ho PhD, master degree, ema sira-ne'e maka kria métodu oin-oin iha agrikultura, iha transportasaun, iha komunikasaun, be ita uza ne'e. Bill Gates ne'e la'ós, nia la akaba tan ninia SMA. Microsoft ne'e nia mak kria, ya. Sin. Elon Musk, satu de'it, ho esperiénsia, nia kria teknolojia avansa. Jack Ma, ezemplu. Ema ida ke nia hatete nia luta tinan hira para atu bele bá Harvard, nia la 30 kali ditolak. Nia sai pak guru. Maibé ohin nia na'in ba Alibaba, mundu tomak uza. Ne'e tanba ema haree ba ema nia kapasidade. Kapasidade. Agora, simples iha Timor, komunidade ida ho diversidade hanesan ami, husu buat hanesan. Ha'u la'ós ema beik. Ha'u eduka ha'u-nia an, mai husi kedas ha'u-nia inan ne'ebé mak eduka, kapasidade barak, koñesimentu barak, ha'u edukasaun, ha'u esperiénsia, ne'ebé mós, pelumenus hetan rekoñesimentu, la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé mós internasionál. Maibé kuandu ema haree ona mai Bella nia jestu, ó ne'e nia atu hamoe ona Timor. Ne'e ema la normál, ema ne'e. Agora, ita haree fali iha mundu na realidade, iha 22 país iha mundu ne'ebé ke lidera husi ema ho diversidade, lidera husi ema ho defisiénsia, ema ne'e rai la hela ba oin ne'e. Luxembourg, Bélgia, Irlándia, ninia primeiru-ministru, foin mak troka, nia primeiru-ministru ne'e gay ida. Bélgia, ninia prezidente ne'e lesbian ida. Ema ne'e rai la hela ba oin ne'e, ema la haree ba ema nia orientasaun seksuál. Seksuál. Ema haree ba ema nia kapasidade, ema matenek, ema nia lideransa. Ema hatene nune'e atu lidera ema. Entaun, ema hadook tiha ema nia pensamentu orientasaun sira, sin. Iya, kecuali hanesan rainbow be bandeira ne'e, iya, tidin hela ha'u-nia rentos, karik ba, ha'u la halo bandeira ne'e, masa, buat ruma sei inkomoda ema seluk. Ne'e buat ida karik moris mai hanesan ne'e. Maibé ha'u hanoin ha'u, hanesan ha'u hatete katak Timor seidauk iha koñesimentu ida kle'an katak fatores ida maskulár ho feminina ne'e, ne'e la'ós ema mak inventa. Ne'e ema moris mai nune'e kedas. Natura kedas. Ya. Ita-boot bele rona ha'u-nia lian. Karik ha'u telefone karik, ha'u la, ema la haree ha'u-nia, rona ha'u-nia lian, ema bolu ha'u maun. Tanba Timor hanoin, lian ida-ne'e Maromak halo ba ema mane. Oke. Agora se mane ida fali mak ho lian ida ka feminina, mak sira la haree ema ne'e, sira ne'e mana. Haree fali, ei pá, maun halo fali. Dala ruma sira, ei pá, maun halo fali lian hanesan fali mane ne'e. Ha'u halo lian hanesan mane. Ka ha'u-nia lian mak hanesan ne'e. Se lian ne'e la'ós mane, ha'u-nia lian ne'e maskulár. Maibé ema uza maskulár ne'e mane, feminina ne'e feto. Entaun, ita-nia oan sira ne'ebé mak sa'e mai, por ezemplu, nia mane, iha tinan rua, tinan tolu, ita la haree, mas tinan haat, tinan lima, ita komesa haree jestu ne'e, ita komesa tau ona presaun. Ó mane, ó tenke forte. Mane labele tanis, mane tenke hanesan, mane tenke hatene to'o malu, mane tenke brutál, mane tenke kasar, mane labele halus-halus. Feto tenke hanesan ne'e ba. Ha'u halo hanesan ne'e, por ezemplu, se ha'u mak halo, ema hamnasa. Agora ha'u sai ha'u-nia an, ema hirus. Ha'u atu hanesan. Ya, entaun, programa ida-ne'e benar-benar empodera komunidade atu simu nia an. Simu nia an. Ha'u moris hanesan ne'e, ha'u mak nune'e. Ha'u mak ne'e, ha'u mak ne'e. Espresa ha'u-nia an nune'e. Sin. To'o ha'u mate mós ha'u mak nune'e. Originalidade ema dehan hanesan ne'e, oke. Importante mak ha'u la viola ema sira-nia direitu, estraga. Ha'u hakarak sai progresu hanesan ema seluk. Sin. Ya. Ha'u fila fali ba Diretór AHMDTL, tanba sá projetu ne'e importante loos iha komunidade? Ya, interesante. Ha'u hanoin projetu importante ba komunidade sira tanba ita harus ninia títulu ne'e de'it fó tiha influénsia ba komunidade sira. Ita harus ninia títulu de'it. Loke poténsia ba timoroan hotu iha sira-nia diversidade. Ida-ne'e fó influénsia boot ba komunidade sira. Importante liu. Atividade sira ne'ebé mak ita halo. Liuliu, por ezemplu, konkreta ida, ita projetu ne'e seidauk la'o. Ema ho defisiénsia rasik seidauk iha hanoin atu tau osan. Iha grupu Biselen. Mas wainhira projetu ne'e la'o, iha ida ita halo grupu Biselen. Ka empodera, liuliu sira koloka empodera ba saida, empodera ekonomia. Entaun, importante ba sira maka, ba komunidade sira maka, projetu importante liu maka, oinsá maka hanorin sira atu moris independénsia. Moris independente. Ezemplu ida iha Ainaro, iha Ermera, husi projetu ida-ne'e rasik, hanorin sira oinsá moris independénsia liuhusi tau osan hamutuk. Depois ida-ne'e, halo fila atividade sira seluk hanesan negósiu ki'ik, hodi bele sustentabilidade ba sira-nia futuru, sira moris rasik. Tanba fatór diskriminasaun aas iha sosiedade, liuliu komunidade ne'e maka, ida maka fatór ekonomia. Wainhira família ida iha oan na'in lima, iha uma laran ne'e hamutuk iha nia oan na'in lima. Na'in ida ho defisiénsia, na'in haat la ho defisiénsia, tratamentu ne'ebé ladún justu mosu ona. Tratamentu ne'ebé mai ho diskriminasaun ne'e mosu ona. Família haree liu ba sira na'in haat ne'ebé la ho defisiénsia duké haree ba ida defisiénsia. Entaun, ho projetu ida-ne'e ne'e, ida ne'ebé ho defisiénsia ne'e mak, oinsá mak ita atu eduka nia ho família sira para tau osan hodi kréditu, hodi foti fila fali halo negósiu ki'ik, ne'e rasik bele sustenta nia moris. Ne'e husi projetu ida-ne'e rasik. Iha projetu ida-ne'e mós refleta ba ita-nia Konstituisaun artigu 1. Ko'alia kona-ba respeitu dignidade pesoa umana. Entaun, ita lori ida-ne'e atu halo edukasaun sívika ba iha komunidade sira. Liuliu komunidade, ema hotu-hotu atu bele deskobre nia an katak konsiente nia an, inklui nia an ba iha inkluzaun sosiál. Ko'alia kona-ba inkluzaun sosiál, labele ami mak atu ko'alia de'it. Hotu-hotu tenke konsiente ba inkluzaun sosiál. Ita seidauk hatene didi'ak kona-ba konseitu diversidade. Em termos de diversidade, ema hotu nia diversu ne'e iha. Maibé ita seidauk deskobre loloos diversidade ne'e ita uza ba ema ne'ebé, no sé mak atu uza liafuan ne'e diversidade. Ema hotu diversidade. Katak ita seidauk entende didi'ak konseitu de diversidade, entaun ita prega liafuan diversidade ne'e ba ema ne'ebé vulneravel no maluk LGBT sira, inklui mós ema sira ne'ebé vulneravel liu iha sosiedade. Entaun, husi projetu ida-ne'e atu bele eduka ita, liuliu ba komunidade sira, oinsá maka atu bele espresa no hatene protesaun, fó liberdade ba ema ho defisiénsia, atu bele partisipa iha eventu saida de'it. Iha edukasaun públiku, edukasaun formál, eventu públiku, i buat ne'ebé di'ak husi projetu ida-ne'e maka ita konsege forma, ita bolu kampiaun ba mudansa ida iha suku ida, hodi bele identifika sira hamutuk ho líder komunitáriu sira bele identifika ema ho defisiénsia no ema LGBT sira atu bele husu saida maka sira atu halo, ka saida maka ita atu halo futuru. Ida-ne'e mak importante liu ba komunidade sira, no projetu ne'e rasik fó benefísiu no importante liu ba komunidade sira, liuliu komunidade ho defisiénsia no komunidade LGBT sira. Iya. Hanesan ne'e. Ha'u fila fali ba program manager, señora Eta. Oinsá programa ida-ne'e bele suporta tebes komunidade LGBTQ ho sira defisiénsia ka lae durante ne'e? Oke. Hanesan ha'u hatete iha primeiru katak programa ne'e dezeña atu bele empodera grupu vulneravel sira. Tanba ne'e maka ha'u haree dehan iha ita-nia implementasaun, ita haree ba outcome tolu. Maibé ita uza buat ida be dehan modelu ekolojikal. Ekolojikal. Ne'ebé mak ita hahú husi uma laran, husi família, to'o iha, ba komunidade, to'o nasionál, nivel nasionál. Ita iha ne'e, parte ida-ne'e, primeiru ita empodera uluk família. Ita empodera família, para atu bele família simu sira. Depois ita ko atu bele mós empodera iha komunidade, sosiedade, no mós oinsá sira iha ho kapasidade ne'ebé mak sira iha, sira mós bele mós halo advokasia, no mós ba iha nivel nasionál sira, atu bele mós hanesan be saida ba luta ba sira-nia direitu. Ha'u atu hatete katak ohin diretór ko'alia balu ona, maibé ha'u atu sai de'it uitoan katak iha treinamentu ne'ebé mak ami oferese atu bele ajuda sira. Liuliu iha parte ekonomia nian. Iha, ita mós oferese treinamentu vokasionál. Ita haree mós ho kondisaun sira-nian, iha fatin ne'ebé mak sira atu ba treinamentu ne'e asesivel ba sira ka lae. Iha treinamentu vokasionál ne'e, ami fó treinamentu kona-ba administrasaun, no mós ospitalidade, ho komputer ba sira be maka bele iha parte komputer nian. I depois, aleinde ida-ne'e, ita mós servisu hamutuk ho hanesan IAD sira, fó business skill training, negósiu, tanba hanesan ohin diretór hatete tiha ona katak sira mós komesa halo sira-nia small business. Small business. Jadi ita fó treinamentu, sira halo planu negósiu, depois oinsá ita halo mentoring, para ita bele haree dehan sira-nia planu negósiu ne'e la'o ka lae. Ida-ne'e ajuda tebetebes sira iha parte ekonomia nian. Aleinde ida-ne'e, ita mós koko fó treinamentu kona-ba vise-lei. Vise-lei ne'e rai no empresta osan, ne'ebé maka ita estabelese mós grupu iha ne'ebá. Iha grupu ne'e tanba ha'u hatene katak wainhira dala ruma sira atu asesu ba mikrofinansas, ida-ne'e susar uitoan. Tanba ho kritéria ne'ebé mak iha, dala ruma ida-ne'e susar. Tanba ne'e mak ho vise-lei ne'e gampang liu ba sira, tanba sira rasik kria sira-nia kritéria, sira-nia internal regulation, ne'ebé kapás loos ba sira, sira asesu, sira bele empresta, no sira bele komesa sira-nia negósiu. Aleinde ida-ne'e mós iha mós treinamentu barak, ne'ebé maka ita fó, atu bele mós ajuda sira. Sira mós halo kampaña ne'ebé maka ida awareness raising, hanesan hasa'e konsiénsia liuliu iha nivel komunidade. Para komunidade mós bele asesu. Ya, aseita ho sira-nia ezisténsia. Tanba ita haree dehan dala ruma sira hetan diskriminasaun barak husi komunidade, halo sira labele partisipa iha atividade-atividade iha sosiál iha komunidade nian. Tanba ne'e maka liuhusi kampaña ne'e, ita la hatete dehan ema simu sira hotu, maibé iha ona mudansa ne'ebé mak ita bele haree. Hafoin rona tiha esplikasaun husi program manager Plan Internasionál, ha'u fila fali ba diretór Arco-Íris. De facto, iha duni ka lae programa hirak, hetan esplikasaun husi program manager. Oh, ya. Arco-Íris rasik ami iha servisu, ami iha programa pilár importante tolu. Ida mak empodera komunidade ne'e rasik atu hatene sira-nia sé, no ke sira-nia abilidade sira. I segundu, empodera sira-nia inan-aman ka família sira ne'ebé mak ho oan moris ho identidade LGBT. I terseiru maka empodera ekonomikamente komunidade ne'e rasik atu bele hamriik iha sira-nia an. Tanba ha'u pesoál, ha'u sempre hatete ba sira. Moris hanesan LGBT buat ida, ne'e Maromak mak tau, maibé edukasaun ho ekonómika ne'e tenke forte. Kuandu ita iha tan buat rua ne'e, la fasil atu ema tau ita-nia ain kanuru. Loos. Ne'e ha'u sempre dehan. Agora, ho ami-nia parseria ho Plan International ne'e, loke tan peluang ne'e barak. Atu labarik sira kontinua identifika sira-nia kbiit sira. Primeiru barak sente ona forte ho sira-nia ezisténsia. Balu dala ruma moe, ta'uk subar, i balu obriga an atu foti identidade moris seluk-seluk nian para atu la'o de'it ona tanba la iha dalan seluk. Entaun balu maske iha família, maibé sira subar, sira subar sira-nia identidade ne'e loloos. Entaun balu sente katak ternyata ita-nia ne'e iha no ema tenta atu hanehan no muda ita. Agora, ha'u nu'udar líder, nu'udar diretora iha organizasaun ne'e rasik, ha'u mós sempre buka tenta nafatin mós atu bele eduka ha'u-nia an rasik mós, atu bele knock down ka sobu be normas ne'ebé mak sosiedade tau. Sin. Tanba se ita la brani halo ida-ne'e, mak ita mós labele halo mudansa ba ema seluk. Ema seluk. Halo tiha para atu bele inspira. Tanba dala ruma ita ko'alia ema la lembra, mas ita halo ema lembra. Sin. Entaun, ha'u sempre kontra normas sira mak dehan, oh, ne'e mane nian. Oh, ne'e mane mak bele. Oh, ne'e mane nia servisu. Servisu nian. Ha'u dala ruma husu. Ha'u la haree servisu nia seksu. Maibé imi mak dehan. Entaun ha'u tenta atu halo took servisu ida be sira dehan mane nian ne'e. Para ida, servisu ne'e atu muda ha'u sai mane ka, ou ha'u nu'udar ema bele halo servisu saida de'it, bazeia ba ha'u-nia kapasidade. Sin. La'ós ha'u feto, ha'u mane. Nune'e mós ho ekipamentu sira. Ita-nia sosiedade determina tiha ona. Kadó, katana, inxada, mane nian. Ha'u foti katana, ha'u tau la mane took, ha'u uza, ha'u feto nafatin. Abilidade, nafatin hatudu prova de abilidade. Transporte sira, oh, motór bebek ne'e feto nian, motór ida-ne'e mane nian, kareta ida trek ne'e feto, oh, mane nian, ne'e. Sin. Buat sira ki'ikoan-ki'ikoan ne'e feto nian, buat sira be boot-boot, sira ita mane nian. Mane nian. Ha'u tenta prova, ha'u foti trek ida kinur boot, ha'u sa'e, ha'u lori, ha'u hola, ha'u rasik hola, ha'u sa'e, ha'u bele lori, ha'u feto, ha'u abilidade bele lori trek. Entaun, kuandu akontese buat sira iha rai-liur, hanesan malae feto ida mak mai, ui, ita dehan, wai, feto ne'e lori. Mas se feto Timor mak halo, ih, feto mak bá halo fali be. Foti fali hanesan mane nian be ne'e. Hanesan ita iha bias uitoan, double standard, em termos de progresu ema nian. Ema ita Timor, ita hakarak kesi ema ne'e ba normas ne'ebé mak sosiedade tau. Agora ita lova ema rai-liur. Ya, nune'e mós hanesan lideransa, hanesan. Ita haree feto lideransa ne'e mai husi rai-liur karik hanesan Ibu Susi Pujiastuti, kebetulan nia ha'u-nia kolega. Ema gaba nia. Padahal iha mós feto Timor ne'ebé mak hanesan mós la dook husi, sira-ne'e Ibu Susi Pujiastuti. Mas ema gaba ema liur. Tanba ita ladún valoriza ita-nia ema rasik, tantu feto no mane. Ba kbiit ne'ebé mak loloos ne'e iha hela. Maibé komu ita tau tan ita-nia an iha frame, iha grupu, iha kores, sin. Iha klase. Klase. Entaun prontu, ita haree tuir klase, kores, grupu, frame sira-ne'e de'it. Ne'ebé, ha'u dala ida tan ha'u hakarak agradese Plan International, ha'u forsa ami-nia programa, no kbiit ne'ebé mak ami kontinua atu haboot, tanba ha'u sempre fiar. Sé de'it moris iha mundu, Maromak la halo mamuk ida. Hanesan mós komunidade defisiénsia, Maromak la hatete dehan, oke, ita-boot defisiénsia, be ita-boot ne'e tugas iha mundu, tuur iha kadeira, ou tuur iha rai ka tuur iha ne'ebé de'it, loke de'it liman mai ema mai tau de'it. Ou ema mai fó de'it. La iha ida. Norma sira-ne'e ita mak kria. Nune'e mós hanesan feto no mane. La iha labarik feto ida mak moris husi inan mai, moris ho sanan, moris ho taxu, atu ita hatete dehan, oke, ó feto nia servisu mak ne'e, la iha. Servisu mak ne'e. Ita mak kria norma sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak ema dehan gender ne'e ne'e konstrusaun, normas ka mekanizmu sira ne'ebé mak sosiedade kria, hodi hatuur ba ema feto no ema mane, tenke halo, feto labele hanesan ne'e, mane labele hanesan ne'e. Mas koko took, hanesan jerasaun foun, kamu mundu ida maju hanesan ohin loron. Sin. Teknolojia, ita kuaze atu lakon tiha ho robot. Sin. Ya, agora, ita iha ekipamentu mak Maromak fó, ita lakohi ko ne'e, la kleur, robot foti fatin, buat hotu-hotu teknolojia mak ne'e. Ita hatete dehan, ita kbiit la iha. Entaun, dala barak komunidade hanesan ami nian, ami la'ós ema vulneravel ida. Komunidade mak hatuur ami iha kondisaun vulneravel. Kondisaun, sosiedade mak deside tiha ona katak ami la iha kapasidade. Ba ema defisiénsia sira, ema ita kasian ba, ema komunidade LGBT sira, ne'e ema la normál, ema ne'ebé maka la cocok, la pantas, la normál, kontra natureza. Sosiedade mak kria. Sira la iha faktus ruma ba ida-ne'e tanba sira hanesan siik de'it, dehan, oh, ema ida-ne'e hanesan ne'e, ema ida-ne'e hanesan ne'e, so sira-nia pensamentu ne'ebé la iha faktus. Budaya Timor, ita-nia kultura, ita ko'alia ba kultura, ita-nia kultura ne'e dook tebes husi lee. Lee falla, fraku tebetebes. Ema la lee. Kultura leitura. Ya, ita. Ita haree de'it iha média sosiál. Sin. Ema gosta sakin, han, vídeo sira ne'ebé mak la iha liu vantajen ka benefísiu ba moris. Ba moris. Ita bele tuir ema nia vídeo gosip ka virál kona-ba ema nia perselingkuhan, bisa berhari-hari, berbulan-bulan dan bertahun. Tetapi ema tau vídeo sira ne'ebé maka kona bonsai ka, ou kona-ba te'in ka, kona-ba karpintaria, ita la tuir ida. Ita la tuir ida tebes. Entaun, husi ne'e ita hatudu kedas, ita-nia sosiedade ne'e la toman an ho buat foun sira ne'ebé mak atu enhance ka haforsa ita-nia kapasidade. Ita gosta sibuk ema nia vida. Ida mak ne'e. Ha'u fila fali ba Diretór AHMTL. Durante ne'e sente duni ka lae iha suporta ba ita-boot sira-nia komunidade? Prontu, primeiru, hakarak atu agradese ba projetu ida-ne'e. Atu kona-ba apoiu ne'e buat barak mak ita halo. Liuhusi projetu ne'e ba ema ho defisiénsia. Dala barak sira rona kona-ba planu nasionál ba ema ho defisiénsia. Maibé sira rona de'it. Sira rasik la entende saida mak planu nasionál ba ema ho defisiénsia. Maibé husi projetu ida-ne'e, ita rasik organiza sira munisípiu, ita konvida ministériu relevante sira ba esplika kona-ba planu asaun nasionál ba ema ho defisiénsia iha munisípiu. Ne'e husi projetu ida-ne'e rasik. I sorin seluk husi ne'e, ita halo organiza diskusaun ida ho sira, hamosu sira, sira fó sira-nia hanoin, saida mak sira presiza, sira haseru. Ita draft fali advokasia, depois ita halo fali advokasia ba Parlamentu no ministériu relevante sira. Saida mak sira atu hato'o sira-nia lian. Dala barak sira-nia lian ne'ebé ke munisípiu, iha komunidade, ema la rona ida. Entaun, iha projetu ida-ne'e ita apoiu buat ne'ebé maka ita halo. Sorin seluk husi ne'e mós, iha projetu ida-ne'e rasik mós, ita identifika ema ne'ebé maluk ho defisiénsia sira-ne'e mak durante ne'e seidauk goza sira-nia direitu loloos. Ne'ebé mak iha tuir Lei númeru 19/2008, atribuisaun subsídiu ba ema ho defisiénsia. Sira seidauk hetan sira direitu, ita hamutuk ho parseiru Plan Internasionál no Arco-Íris Timor-Leste, ita lori sira mai iha nasionál, hodi organiza, hodi trata sira-nia dokumentus. Trata sira-nia dokumentus, hodi sira, hodi asesu ba sira-nia subsídiu ne'ebé mak iha, no mós apoia liuliu liga ho formasaun hirak ne'ebé mak ohin program manager Plan hatete katak apoiu formasaun. Formasaun hirak ne'e ba sira atu nune'e bele forma mentalidade ne'ebé di'ak, atu bele hasoru saida maka akontese iha sosiedade ba sira. Ida-ne'e mak importante husi projetu ne'e durante ita halo. I ida seluk mós, ita apoia ekipamentus ba sira. Apoia ekipamentus, por ezemplu, sira iha Ermera, sira halo bisnis ne'e ki'ik, loke negósiu ki'ik, sira presiza materiál ka ekipamentus, ita apoiu. Iha Ainaro, durante ne'e sira fahe sira sasán, maibé la iha fatin, ekipamentus ita apoiu ba sira. Ida-ne'e oinsá mak ita atu haforsa malu, apoiu malu liuhusi ba sira hanesan ne'e. Buat simples, maibé ninia impaktu ne'e boot iha futuru. Agora, buat ne'ebé maka ADMTL hamutuk ho parseiru sira halo maka liuliu ADMTL nia programa rasik iha tolu. Programa importante rasik. Advokasia, edukasaun no protesaun. Edukasaun sívika oinsá atu bele forma mentalidade maluk ho defisiénsia sira atu bele forte iha sira desizaun hodi hasoru diskriminasaun hirak ne'e hotu. Ita halo hamutuk ho ita fó formasaun ba família sira, inklui formasaun teknolojia ba ema ho defisiénsia sira. Ita halo. advokasia mak hanesan ha'u esplika tiha ona katak ita organiza semináriu ou liuliu iha loron mundiál ba ema ho defisiénsia sira. Ita organiza iha Ainaro, Ermera, hodi hamosu semináriu ne'ebá, depois ita foku ba diskusaun. I protesaun hanesan ita ko'alia katak atu proteje nia husi buat hotu-hotu. Liuliu diskriminasaun sosiál sira ne'ebé maka akontese ba ema ho defisiénsia. Tanba se família mak iha ona konsiénsia ba protesaun, ha'u hanoin komunidade sira seluk mós tuir jestu ka saida mak família hatudu. Liuliu ita liga ba ita-nia Konstituisaun artigu 16, artigu 21. Artigu 21 ko'alia espesífiku kona-ba ema ho defisiénsia. Iha direitu hanesan sidadaun sira seluk. I Konstituisaun artigu 16 ko'alia kona-ba igualdade no universalidade. Ema hotu-hotu iha lei ne'e oin hanesan. Ida-ne'e mak importante para lori ema ho defisiénsia hotu, ita hotu hanesan sidadaun ne'ebé mak iha lei ne'e oin. Keta haluha, ba komunidade hotu katak ita keta haluha slogan ne'ebé baibain uza katak nothing about us without us. Atu atinje nothing about us without us, ema hotu-hotu ko'alia kona-ba inkluzaun defisiénsia ka inkluzaun sosiál. Hanoin ida-ne'e. Di'ak, diretór, ha'u fila fali ba señora, dona Eta. Ita haree iha komunidade, iha redusaun uitoan ka lae, kona-ba atitude umana nian, liu liga ba projetu ne'e. Oke, ha'u atu, liuliu iha diskriminasaun sira. Oke. Ko'alia kona-ba diskriminasaun dehan iha ka lae redusaun. Iha redusaun. Ne'e? Ha'u hatete dehan iha projetu ne'e foin tinan rua ho balu. Ita hahú iha Fevereiru 2023 até Jullu 2025. Iha tempu badak ne'e dehan ita atu halo buat hotu-hotu ida-ne'e difisil. Ita haree dehan atu liga ba buat, tanba ida-ne'e liga liu atitude ema nian. Sin, atitude umana. Behavior change ne'e buat ida ne'ebé mak la'ós dehan fasil para ita atu atinje. Ne'e la'ós ita harii uma, ita iha target dehan, oke, iha 6 meses ha'u bele halo hotu. Sin. Maibé muda ema nia mentalidade, muda ema nia atitude ne'e, ita presiza tempu ne'ebé mak naruk. La fasil, ho ita-nia kultura ida ne'ebé maka ita haree dehan iha sosiedade ne'e maka'as loos, ida-ne'e susar ita halo. Maibé ha'u hatete dehan la'ós dehan la iha loos redusaun ou iha mudansa lae. Ita bele observa iha mudansa ne'ebé mak karik ita bele haree. Ita haree dehan katak agora daudaun ne'e iha komunidade sira mós komesa respeita ona, sira mós komesa hanesan fó ona fatin ba komunidade LGBTIQ, no mós ba ema ho defisiénsia sira atu bele partisipa iha diálogu, partisipa iha atividade sosiál iha komunidade. I depois ita haree local leader mós komesa ona, wainhira iha atividade ne'ebé mak iha ne'ebá, sira mós komesa partisipa, sira mós fó hanoin, sira mós la uza ona linguajen ne'ebé mak bele hakanek kolega sira-nia laran. Entaun, ami mós fó treinamentu oinsá uza terminolojia ne'ebé mak loos, atu bele bolu ema ho defisiénsia, ho no mós LGBTI sira. Tanba ita haree dehan ita-nia komunidade sei uza terminolojia ne'ebé maka la kapás para ita atu rona. Sin, sin, sin. Ita haree iha buat barak, sei iha mudansa uitoan, maibé ha'u atu hatete em geral, dehan atu muda de'it hotu kedas ne'e, ho tinan rua ho balu ne'e lae, tanba konseitu empoderamentu ne'e, nia atu hetan impaktu ne'e uza tempu ne'ebé mak naruk. Diretora, ha'u fila fali ba diretora Arco-Íris. Ita haree katak iha redusaun uitoan ka lae iha ita-boot sira-nia komunidade. Oke. Bele esplika de'it. Kalau ita hatete dehan mudansa ne'e la iha, ita nega. Tanba ita hatete ne'e Timor, Pride ne'e de'it mós foti fatin dala lima, dala neen ona, diskusaun públiku, komunidade LGBT sira la'o iha públiku, maske hasoru barreira sira, insultu, ka, ne'e. Iha família barak maka hakuak, simu oan, ha'u rasik, ha'u-nia aman simu, depois, ita haree, o que que ita haree be seidauk foti fatin ne'e mak hanesan ohin dehan. Ita presiza lei ne'ebé ke atu bele proteje. Proteje, atu nune'e komunidade ne'e labele vulneravel iha uma laran. Uma laran. Tanba dala barak inan-aman sira baku ka estraga, viola ka ne'e ne'e, ba iha ne'ebá ne'e ita uza de'it lei jerál, ita uza de'it lei violénsia doméstika. Ne'ebé ke ne'e kuaze aplika ba ema hotu. Oke. Agora, padahal ema ne'e hetan violasaun ne'e tanba ninia identidade. Identidade, sin. Nu'udar ema LGBT ne'e, buat sira-ne'e kan ita tenke hatuur iha fatin. Agora, ho mudansa sira ne'ebé mak iha ona, ne'e kan hanesan fundasaun ida. Fundasaun. La'ós de'it para ita atu sente orgullu, Sin. maibé mós atu kontinua fanun. Fanun. Katak kondisaun sira-ne'e tenke kontinua hadi'a. Tanba ema barak seidauk hatene, ou parese la sadar karik katak, por ezemplu, komunidade defisiénsia, nia moris agora, nia moris keta karik ho defisiénsia. Sin. Mas ita sira-ne'e liu hotu husi dalan defisiénsia depois. Sin, sin. Balu hetan defisiénsia por moras ka, asidente ka, sira moris mai ho defisiénsia. Nune'e mós komunidade LGBT. Ita ko'alia aat tiha, depois maka ita moris, ita-nia oan moris mai ho identidade LGBT, hanusá, ita atu da'an ba han tiha ka, ita atu, ka, ita lakohi tiha ka. Sin, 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 sin. Ha'u hanoin di'ak para atu sosiedade atu loke espasu, atu aprende, buka atu hatene, i atu hatuur sasán loloos. Atu nune'e ita-nia mehi ida katak labele husik ema ida iha kotuk ne'e. Kotuk ne'e, sin. Ne'e loos duni. La'ós liafuan mamuk para ita-nia líder sira ko'alia de'it, ka ita-nia governu atu tau iha oin para ema hotu haree, Sin. maibé implementa duni iha sosiedade. Di'ak, ita atu kontinua maibé tanba tempu, ha'u fila fali ba dona Eta, ita-boot bele iha rekomendasaun ba futuru oinsá projetu ne'e, atu mellora di'ak liután projetu nia futuru oinsá. Oke. Primeiru, ha'u hanoin dehan agora tanba iha tempu badak, ita sei labele halo buat barak. Tanba ne'e mak ha'u hanoin dehan rekomendasaun ida mak ita tenke kontinua nafatin kampaña ne'ebé mak edukativu, Sin. iha nivel aldeia, Aldeia. iha eskola. Eskola. Atu nune'e ita hatene katak ema hotu-hotu bele hatene. Hatene, sin. Tanba agora daudaun hanesan ita bele luta hela. Sin. Maibé iha parte liuliu iha área rurál, dala ruma mós ema seidauk komprende didi'ak ba ida-ne'e. Segundu, ita hatete katak, wainhira ita hakarak hetan mudansa ne'ebé mak pozitivu, ita mós tenke envolve ita-nia líder lokál, liuliu líder relijiozu sira. Relijiozu sira, sin. Tanba ho sira-ne'e iha influénsia ne'ebé mak maka'as tebes. Ho sira fasilita ida-ne'e, sira mós envolve iha laran, bele halo mudansa ne'ebé mak pozitivu iha laran. I depois ita haree dehan ita-nia, ita iha Timor ne'e, ita-nia projetu ne'e barak, ita ko'alia, ko'alia, la'ós, mas dala ruma dadus ne'e la iha. La iha. Tanba ne'e mak ita haforsa iha MNI. Ita hakarak dehan oinsá, para ita bele iha mekanizmu MNI ne'e, para ita bele hetan dehan oinsá ninian progresu, se karik nia iha dezafiu karik, barreira sira-ne'e ne'e, oinsá ita bele hadi'a. Buat sira-ne'e ita presiza dadus. Oke. Tanba dala ruma wainhira ita halo advokasia sein, ema dehan evidénsia, ida-ne'e mós ladún, ladún di'ak, eh? Ladún, la forte. La forte, la forte. La forte. Tanba ne'e maka ha'u hanoin dehan buat tolu ne'e karik ita bele kontinua. No mós, ikus liu ha'u hakarak dehan tanba ita haree dehan organizasaun ne'ebé maka servisu ba asuntu ema defisiente no mós ba LGBTIQ ne'e sei uitoan. Ita bele konta ho liman. Yep. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak karik ita bele haforsa liután sira, tanba iha sira bele halo buat hotu-hotu, mas sira mós presiza rekursus, liuliu rekursus finansas nian. Finansa. Tanba ne'e mak ida mak rekomendasaun ida karik ita bele haree dehan oinsá bele ba oin ne'e atu bele servisu barak liu. Oke. Ha'u fila fali ba diretora Arco-Íris, iha mensajen barak ba ita-nia komunidade sira. Liga ho projetu ne'e. Ha'u-nia mensajen simples. Se bele programa ne'ebé mak ho European Union liuhusi Plan Internasionál kontinua. Maibé importante liu ba governu. Ha'u hanoin governu Timor-Leste tenke ona hahú atu rekoñese katak komunidade LGBT merese mós rekursu finansas, to'o ohin data ha'u ko'alia, governu seidauk fakar osan uitoan ba komunidade LGBT. Seidauk. Ya, ita ko'alia ida-ne'e importante. I importante atu kria netik kebijakan ida ka policy ida ka lei ida legál atu bele proteje komunidade ne'e, atu labele vulneravel iha uma laran. I ba komunidade jerál, loke ita-nia ulun, atu bele buka informasaun loloos, atu nune'e ita hadook ita-nia an husi julga, no julga de'it, no siik de'it. Siik de'it. Ya, siénsia barak, informasaun barak. Atu nune'e nu'udar inan ka aman rasik, família rasik, la diskrimina oan, i depois ke imi tau imi-nia oan iha risku iha sosiedade, atu bele estraga. Oportunidade be ema hotu merese, atu la haree nia sé ka nia sé, nia defisiénsia, nia feto ka nia mane ka, nia LGBT ka, nia ki'ikoan ka nia boot ka, timoroan, Timor ba timoroan hotu. Ya, ha'u fila fali ba Diretór AMTL, mensajen barak ba komunidade sira. Ya, barak de'it. Simples de'it, koloka valór ba ema hotu, buat haat de'it. Respeitu no rekoñese, promove i proteje. Respeitu ema hotu nia direitu, hanesan ita-nia direitu. Rekoñese nia ne'e ema defisiénsia, maske nia ne'e ho kondisaun defisiénsia, maibé nia ita-nia oan, ita-nia família. I proteje nia, ita hakarak promove nia, tenke proteje nia liuhusi asesibilidade sira ne'ebé mak iha. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. Obrigadu. Oke, obrigadu ba tempu, tanba ita atu hahú, ita atu kontinua fila, maibé tanba oras mak labele termina. Ida-ne'e ha'u, ita hanoin katak ita-nia tempu ba to'o iha minutu ida-ne'e. Tanba ne'e, ouvintes no telespetadores GMN TV ne'ebé asiste tiha ona programa Tolu Show ba edisaun kalan kmanek ida-ne'e, liuhusi esperiénsia ne'ebé ohin fahe ona husi ita-nia oradores na'in-tolu ne'ebé prezente iha fatin ida-ne'e, atu dehan de'it katak liuhusi esperiénsia hirak-ne'e bele hanorin ita komunidade, oinsá bele hatene respeitu ema seluk nia direitu, no tane aas dignidade ita ema nian, tanba ita ema hanesan de'it. Tanba ne'e, iha fatin ida-ne'e, ha'u lori ekipa tomak hato'o agradese no gratidaun ba prezente, ita-boot na'in-tolu mai iha fatin ida-ne'e, dala ida tan agradese, hanoin katak ida-ne'e mak tempu ba kalan kmanek ida-ne'e. Tanba ne'e, husi tempu, husi fatin ida-ne'e ha'u Caetano Soares, hamutuk ho ekipa produsaun hato'o kalan di'ak i adeus.